Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 15 tarík, 6 mac, 2025, roibaror hóboror máze onora beggúnoré estokbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. Mondu cóorot máze terrorism bagi AA ye Rohingya ókkol zetará niki check post baiyóre faraiyóre zar, ítara fottí zonottún 50,000 thiañ dóre fain mariyóre zar. UN or General Assembly máze Amerikar aros Rohingyare repatriation goríyore zaite. Ehón Arkan state ot asé dé Mog bagi AA loiyóre mocuwara goríyore repatriation goríyore za foribó. Rohingya refugee camp Noyapara ar Kutupalongot máze 400-or uore maincór datar card UNHCR e verification goijjé dé entún házi zonor zoriya. Mace ration fa dé entún haçi diyé. Iranor dóromor hamla Israilor Tel Aviv máze beca beci luksan. Hóboror kúlasa. Terrorism bagi AA Mondu cóorot máze ítara check post bonor fore héndilla Mondu cóorot asé dé olfo goríyore Rohingya ókkol zetará niki ehónor abastat máze terrorism bagi AA ye mikká loitto soitto no dódde e abasta íbar máze héndilla zoruroti lage dé jinis fottor ókkol beci monga dé yíanor zoriya manúic ókkol ham ókkol goríyore héndilla duk danga goríyore há foredde héndilla abastat máze terrorism bagi AA ye héndilla zetará niki héndilla honó zoruroti hamolla zar héndilla kessú ham goittó zadde héndilla manúic ókkolore dóriyore Mondu cóorot máze terrorism bagi AA ye check post buaiyé dé entún fottí uggwá zonottún 50,000 thiañ dóre fain ókkol loiyóre zar. Héndilla aró terrorism bagi AA ye olfo goríyore asé dé Rohingya ókkol Mondu cóorot máze ítarare ek górottún arek górot, ek farattún arek farat zaiyó totally bondo goríyore diyé. Héndilla ehón Mondu cóorot asé dé olfo goríyore Rohingya ítara lora sora loiyóre héndilla hána fina loiyóre beca beci duk tokolifot asé. United Nation, UN or General Assembly máze Amerikar ambassador ar Amerikar Economic and Social Council or representative Jonathan Seri torfottún hás goríyore Rohingyar mamalar uore hotá hoiyóre giyé, zená niki Bormat máze Rohingya ókkol házar házar bosór lotiyóre duk tokolif faiyóre aiyé dé yián. Héndilla ar ehón becadiya Rohingya over 1 millionor uore Rohingya ókkol Bangladecor Rohingya refugee camp ot asé dé ítarare repatriation goríyore zaite. Héndilla ehón Arkan state ot máze beca beci town ókkol kobza goríyore laikké dé terrorism bagi AA loiyóre miliyóre ar mocuwara ókkol goríyore héndilla Rohingya ókkol furafuri hók loiyóre héndilla zar farat máze tei tei cúndor goríyore cántir sáte tái fare fán. Héndilla ar Rohingya ókkol héndilla ar Arkan state ot duk fadde public ókkol zedún asé ítarar hañsé insaniyotor modot ó foóñsi fare fán. Ar Bormat máze ze civil war in niki or héndilla civil war in bondo goríyore zaibar UN or General Assembly máze aros goríyore giyé. Rohingya refugee camp Noyapara ar Kutupalong camp ot máze 400-or uore manúic ókkolor datar card ziín niki UNHCR e verification goríyore ítarar personal account ot máze zoma goríyore laikkíl dé entún házi zonor zoriya héndilla ítarar saf bileyó héndilla ítarar FCN nombor marileyó héndilla ítarar honó kessú sóbut fottor no aiyé dé yíanolla buliyóre héndilla ítarare World Food Program, WFP torfóttun mace mace ze racon niki faito racon ininottún haçi diyé, héndila aró keñsa bazar ókkol faito de éntunó haçi diyé, héndila ehón Rohingya ókkolor zetarár niki UNHCR or verification list goijjé de éntun list hazi giyói ítara family ókkolottún háibolla honó soil nái, héndila ítara ehón bát tin háito uddúni beca beci hostot made asé, héndila refugee-r halotot made honó ham nái, maincóttun kessú gorí nofaré de e obosta yiánot made. Ei ítara mace mace ze soil niki WFP torfóttun faito ínottún haçi diyé de yiánolla. Ei ítarar gura gura fuain ókkol zetará asé ítara bát hái nofariyóre héndila beca beci ocánti ókkol goríyóre zar, héndila ar ítarar torfóttun UNHCR uddúni ar WFP re aros goríyóre giyé de. Héndila búl ennan goijjó de tuáñra, añára tó kessú nogorí, héndila tuáñra búl goríyóre añáráre macór racón nodódde ennan añárár fuain ókkol beca beci duk tokolif faibó, héndila añáráttun honó ham nái, amaiyóre aníyóre duwá bát hábaibálla bóli hoiyóre hoiyóre giyé. Israilor sorkare Assemblyt made Iranor nuclear programor made hamla goríyóre Iranor senior levelor héndila scientist ókkol moot goijjé de yiánot made héndila Iranor torfóttun Israilore juab diyóre zaibo hoiyé de yiánot made Iranor torfóttun Israilor Tel Aviv made doromoro hamla goríyóre héndila 200-or uore ballistic missile-ore ekku fúañti maronor zoriya héndila Israilor Iron Dome honó ham goríyóre nofaré de. E cómoi yiánot made Israilor Navy-r commander Aluf David Salami moot óiye bóli hoiyóre Iranor torfóttun elan goijjé. Héndila aró Israilor Tel Aviv made Irane hamla goijjé de íbat made 30-or uore building loksan óiye, héndila 10 zonor uore manúic mori giyói, héndila 70 zonor uore beca beci zohóm háiye bóli hoiyóre Al Jazeera channel-ot made lekíyóre. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.